viiskaks ees. Ja tema vastas triid käe 432 on meil Ahto Pärnavets, ta on Supra. Margus Mangus ka meesis, kes tegelikult drifti lühkid aastaid ja aastaid ja aastaid oma kodukootud 3x5 BMW. Räägiks kasutab sõna autot. Vasakule. Ja lõpkuri kiirused 185 vasakule ja 167 paremale. No, Janar on meil nüüd asi.